densiwn a chynnwrf yma yn y shed foch. Dyn ni'n nghanol Bencampwriaeth y Parau, y Prif Bencampwriaeth. Mr Brynley Davies yn cadw'r cwmni fi. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi penderfynu. Odi, mae'n mynd nôl at y steward nawr no. Mae wedi bod nôl ymlaen sawl tro. Mae wedi rhoi cyfle i bob par. Pob par, mae'n un beth yn nhw'n pob par yn cael yr un peth. Trwy'r clasys i gyd o'r un peth, a pob moch i'n cael ei sians. Reit. Ydy'n bynnu dda o'r edrych. Chwarae teg, mae pawb yn gamol o. Lle mae'r garden goch yn mynd? Wedyn ni, mae Hugh Ella ar y moch pwysau canol. Na beth fi'n meddwl. Mae ar y ffordd draw na, dwi'n meddwl, mae'n mynd am y cytas na i o, Hugh Roberts o Lythrain. Ie, wir. Ydy. Ond i ddyn nhw hanner amau bod i'n mynd nôl i Lythrain. Ydy, mae nhw'n creu mewn 2 blynedd, 3 blynedd on the trot. Do, Prif Bencampwriaeth llynedd yn mynd o. Do. Gweld gwych iawn. Do, fydda nhw sio gan o'r cyntaf to yn y singles, do siwr. Wel, gwn i weld nes ymlaen ond ar y modd i gan hapus ar y funud. Odi. Lle mae'r gil wobr yn mynd? Os nagis yr agor, allith bod yn hapus o hyd o'r moch mae wedi troi mas o'ch. Ie, yn hollol. Odi. A di'r gil wobr yn mynd i Lythrain hefyd, dwi'n meddwl, ynddi? Ydy, wir, i'r wraig. Ie, gwych iawn. Oedd pawb wedi rhyw hanner amau bod nhw yn y mix ddoen oedd ac. Wel, gwych iawn. Mae 4 mochyn eistedd, 4 yn o lawr, a mae 4 mochyn daf na dod. Gowch chi ddim nisiach 2 bar na gowch chi. Na, chys. Gwych iawn. Fe na waith cario moch a... Wel ne, fe ddim yn cario'r moch adre os gwneud gwerthu, fe na cario ribanau adre. Cario ribanau, bys. O, gwych i weld, gwych iawn. Brynley, diolch i chi am y sgwrs a diolch am helpu fi allan. Diolch yn fawr i chi. Thank you.